Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem arkadaşlar. Metin Kerem kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni videoda sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni hayvanlar tanıtacağım arkadaşlar. İlk limonla başlayalım arkadaşlar. Dün zaten onu tanıtmıştım arkadaşlar. Aman. Limonum gel. Limon nereye gidiyor? Limon kaçtı, korktu. Limon bizim ilk göz ağrımız. O yüzden en çok onu seviyorum. Ne kızıyorsun lan? Bakın arkadaşlar, bu ötüş nereden geliyor diyeceksiniz. Bakın. Bu da bizim Hint bülbülü var arkadaşlar. Hint bülbülleri. Bakar mısın, çok güzel. Şu gri siyah olan hiç çok hareketli arkadaşlar. Hiç yerine durmuyor, bakın arkadaşlar. Lan bir yerine dursana. Bak arkadaşlar, çok sevimli ama ya. Hint bülbülleri arkadaşlar bunlar. Bunları bugün bayağı bir şey aldık arkadaşlar. Kuş yemi aldık. Bir şey aldık arkadaşlar. Şimdi en son gözlerimizi göstereceğim arkadaşlar. Kedimiz Mika arkadaşlar. Halamın kedisi. Güzel onu göstermiş ama o çok kaçıyor arkadaşlar. Bakın burada. Oo, çok tatlı. Kameraya bak. Mika. Aşkım. Ama çok tatlı. Tanesi. Ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, başka diğer anlamda bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Daha dinliyorsunuz. Tekrar aynı hayvanları gösteriyorum. Sadece 4 tane hayvan var. Sadece limon. Bunların adını koymuştuk arkadaşlar. Bunun beyaz olanın adı beyaz Hint bülbülü arkadaşlar. Arkadaşlar. Adı Sütlaç. Şunun adı Sütlaç diyorum arkadaşlar. Bunun beyaz olanın adı Sıtkı. Siyah olanın adı Sıtkı arkadaşlar. Bunları babanın koydu. Neden böyle koydu bilmiyorum. Sütlaç ile puding koyacağız ilk arkadaşlar. Sonra babanın vazgeçti. Arkadaşlar daha sonraki limonun yanınıza eş aldık arkadaşlar. Limon yakında koca geliyor. Koca mı geliyor? Limonun koca mı geliyor? Ne oldu? Gel kuşum. Limonum, ne yapıyorsun? Belgesel çekiyoruz limon. Ay limon çok tatlı. Ben seni hepsinden daha çok seviyorum. Bunlar da ötüyor. Niye ötüyorsunuz oğlum? Niye ötüyorsunuz? Sıtkı, yerine dur Sıtkı. Sıtkı hiç yerine durmuyor. Siyah olan. Sürekli kameraya kaçıyor. Ama Sıtkı'nın yüzü çok güzel arkadaşlar. Beyazı fazla iyi değil de ikisi de güzel de Sıtkı biraz daha güzel. Beyaz çok tatlı. Beyaz yerine durduğu için ıslı. Bu beyaz ile siyah hep kavga ediyor Sıtkı ile Sıtkı. Ben bunların adını fazla şey yapamadım arkadaşlar. Çözemedim. O yüzden kedimize bir kere daha bakacağız arkadaşlar. Ve bakmıyorum arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Video burada bitti arkadaşlar. Daha çok video istiyorsunuz arkadaşlar. Like olup abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar.